Rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom saib tsoom xauj txhua txhua tus uas cov kwv tij phooj ywg txhua txhua tus thiab cov hlob cov niam ntxawm txiv ntxawm txhua txhua tus uas nej ib txwm nyiam paj coj mus rhais rau ntawm tsev los yog coj mus rhais rau qhov txhia qhov chaw na los koom nrog rau kuv tham txog kuv cov paj no. Nyob mus rau 2000 yav tag dhau los no ces nyuam qhuav pib tuaj no kuv muaj siab cog paj thiab kuv qhov chaw paj lawm ne kuv qhia rau nej paub tias nws muaj tau li uas 200, lub vaj paj no muaj tau 200 kis lus mev no yom. Tiam sis nyob rau 2019 muaj tus kab mob 19 no tuaj ces kuv cov paj no txawm muag tsis tau lawm na, nws txawm poob tag nrho cov paj no lug tib si li lawm ces kuv muab muag los kuj tsis muaj neeg tig yuav li lawm ces kuv tu tu siab thiab kuv tsis tu kuv cov paj, kuv cov paj piam tag lawm no kuv rov qab tuaj txog ntawm kuv lub vaj paj ces kuv yuav muab thaij rau nej paub hais tias kuv tu siab dhau lawm tsis xav ua paj li no ces tej paj tej los tuag tag thiab tawg tag tsis zoo nkauj li lawm na. Nyob mus rau yav tag dhau los lawv tseem yuav yuav paj mas kuv cov paj no mas nws kuv tu tau kuv tawg paj paug, cov paj no hu muaj lub npe Hmoob hu tias yog paj ntshua nplaim no na. Nws zoo nkauj heev li thiab nws yog ib qhov khoom uas zoo nkauj nkauj heev li. Koj muab tso cog tom tog tsev los yeej zoo nkauj, koj muab tso ntawm qhov rooj los nws yeej zoo nkauj, koj muab rhais ntawm txoj kev hla los pom lawv yeej qhuas lawv yeej thaij duab txhua qhov lawm na. Tiam sis nyob mus rau ob xyoos no kab mob 19 tuaj thiab ces lawv tsis muaj kev lom zem, ib yam peb teb chaws Nyab Laj tias tsis muaj chaw mus ua si no yom, ua si ua du lịch no ces lawv tsis tuaj yuav cov paj coj mus rhais txhua txhua qhov chaw lawm ces ua rau kuv poob nyiaj txiag los yog poob lag luam muag tsis tau li lawm ces ua rau kuv tu siab kawg nkaus thiab tsis xav tu cov paj no li lawm. Ces cov paj no kuj tau tuag tag huv si na, coj nej mus xauj txog cov paj no. Cov paj tau tuag tag tib si lawm thiab qhov chaw no mas yog qhov chaw uas av mas kuj dawg xwb tiam sis nws tseb tej zaub tej qhov txhia qhov chaw los kuj zoo nkauj kawg li thiab. Nyob mus rau qhov ntawm cov paj no mas yog ib cov paj uas tawg tau zoo nkauj kawg, yav tag dhau los mas cov paj no tseem zoo nkauj tshaj los txog rau cov ntawm no li. Qhov chaw ntawm no mas kuv cog paj mus rau txiv hmab txiv ntoo muab tham tias yog txiv duaj tej no yom, cov uas teb chaws yuav no ces kuv puav, lawv yuav coj mus ua keem los yog coj mus saib mus xauj tej no ces kuv puav leej uas cog txhua txhua tsis seem ib qho ib yam li na. Tiam sis nyiaj txiag los ua tej no poob ntau kawg nkaus li thiab poob sij hawm siv ntau kawg nkaus. Tab sis raug tus kab mob 19 no ces txawm cia li nrug deb zuj zus lawm. Nej xauj tsob tom ntej no ces paj zeeg tag tsis muaj paj li na, rau qhov tias tu tu siab es tsis tu lawm ces tsis muaj paj li lawm. Ntev ntev yav tag dhau los ces kuj nquag nquag tu ho ib zaug no ces poob poob siab thiab kab mob ntau ntau lawm ces tsis kav mus nram nroog mus yuav chiv coj los rau thiab ces nws kuj tsis zoo nkauj tsis tsheej haj li yav tag dhau los lawm no ces kuv tsuas lam muab thaij nej ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg paub nej ho pab txhawb nqa kuv thiab ho sau ntaub sau ntawv los txhawb nqa txog kuv thiab kom kuv ho muaj dag muaj zog los yog ho muaj siab coj mus tu txog tej paj no. Ua rau qhov nyob rau tiam xyoo 2021 no ces kab mob los kuj tuaj ti zuj zus thiab ces cov paj los muag tsis tau tau ob lub xyoo no lawm ces kuv ua tsis tau ib yam dab tsi uas yuav tseem ceeb los yog ua tu tsis tau ib yam dab tsi li, tsuas tib tsob me me no thiaj muaj zoo nkauj no xwb, cov tom tej ces tawg tag piam tag li lawm na kwv tij na, tsis tsheej ib qho kiag li lawm. Ho mus rau qhov chaw ntawm no ces koj nej xauj ob peb tsob zaub uas nyob rau hauv no no ces cov zaub no ces lawv tias cov zaub laj siab no yom, nws txhua yam zaub no peb cog no ces nws kuj tawg paj uas yog paj pes yam paj tiam sis no yog nws tawg paj dawb thiab nws tawg tau paj liab li no ces cov no zaub no lawv muab tham tias yog zaub laj siab no na. Ces cov zaub no ib txwm nej ua los kuj qab zib liaj thiab uas nws thaum uas nej noj cov zaub no rau hauv nej nrog cev ces nws puas tsw tsw li, ua kuv tsw tsw li cov kua li kua nqaij no yom. Kua zaub xwb tiam sis nej tsis muab nqaij tso rau hauv los nws kuj tsw tsw li kua nqaij no na. Ces cov zaub no yog ib yam zaub uas tsw tsw qab heev. Cov zaub no ces thaum ntxov kuv yog tus txiv hlob nws ho mus tau ua dag ua zog rau teb chaws Suav no ces nws ho tau nqa los ces peb muab tseb txog niaj hnub nim no ces yog noob tsis poob no ces pheej tau tseb pheej noj thiab kuj xis ncauj kawg li. Txawm koj tsis muaj roj los koj kuj kib tau ib qho kuam qab thiab ntxi qab thiab zoo heev li.